Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Alhamdulillah, bersama kita kembali di podcast Bah Dengar Dulu dari lisan singgah di hati. Jadi alhamdulillah, hari ini kita bersiaran lagi. Ya, kita akan membicarakan soalan-soalan ataupun tajuk-tajuk yang menarik insyaallah pada kali ini dan hari ini. Masih kita dalam bulan Ramadan yang mulia, bulan mubarak, kan itu. Jadi alhamdulillah hari ini kita akan bersama panel kita juga. Tapi sebelum itu saya mau terangkan juga dulu apa nama dia. Jangan lupa follow kita, tonton kita di YouTube kita ada, Facebook kita ada, TikTok kita ada, bahagian dakwah Jains. Di sana kita boleh tonton podcast Bah Dengar Dulu dari lisan singgah di hati. Jadi alhamdulillah hari ini saya bersama rekan saya Ustaz Rani. Apa kabar Ustaz? Alhamdulillah. Apa kabar Ustaz Alwi? Alhamdulillah. Jangan lupa Ustaz Alwi, dia tengah-tengah nih. Ini panel kita. Ustaz Ismail Gulam. Apa kabar Ustaz? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi okey Ustaz Rani? Boleh insyaallah. Okey Ustaz Rani coba. Jadi Ustaz, kita ni kalau di dalam bulan Ramadan ni, antara perkara yang menjadi tuntutan utama 10 malam yang terakhir Ustaz. Betul. Iaitu malam Lailatul Qadar. Boleh Ustaz ceritakan sedikit apa perkaitan malam Lailatul Qadar ni Ustaz? Kalau kita bercerita, diminta Bapak Ustaz mengenai 10 malam terakhir pada bulan Ramadan ni, kita tidak dapat lepas daripada ayat. Inilah kalau kita di dunia ini kita kata di puncak kuasa. Betul. Tapi yang ini puncak kuasa ni, wajibnya menjadi itu, wujudnya ada 10 malam itu adalah ayat Quran surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Ayat ini kalau kita perasan, selain daripada dia diwajibkan, di hujung ayat ini la'allakum tuflihun itu. Yang mana ayat ini menyeru, membagi tahu kita jelas sebenarnya isyarat di dalam ayat ini la'allakum tuflihun itu memberitahu bahwasanya ada sesuatu yang betul-betul istimewa. Nah, istimewanya itu 10 malam terakhir itu. Sebab di dalam 10 malam terakhir ni lebih lagi. Kalau tadi mungkin kita dapat 3, mungkin kita dapat 4, ini lebih lagi. Mungkin dapat 10 ataupun lebih daripada itu. Yang kita minta pengampunan. Tetapi Allah bagi kita mungkin kesihatan. Betul. Dibagi kita lagi macam-macam harta kita bertambah. Di dalam 10 malam terakhir ni. Dan paling hebatnya dalam 10 malam terakhir ini ada satu malam yang kita sebut tadi itu, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Gitu. Sebab itulah kita perlu meraih malam Lailatul Qadar ini dengan berbanyak-banyak berbuat amalan. Amalan kita kena banyak ni Ustaz Talwi. InsyaAllah. Ni tahulah kita ni kadang-kadang bukan bulan Ramadan ni susah. Untuk kita beramal ni susah. Jangan kata yang dulu saya ni malas mau beribadah, sekarang baru rajin. Tiba-tiba ada orang kata, pasal bulan Ramadan dah kamu rajin, bukan pasal bulan. Bukan cerita tu. Tetapi kesempatan yang Allah bagi kita ni, tuan, Ambil peluang. Di situ kita perlu tu ambil peluang. Jadi amalan malam Lailatul Qadar Ustaz, antara yang Ustaz boleh cadangkan kami lah. Malam Lailatul Qadar ni apakah amalan yang kami kena perbanyakkan? Kalau amalan istimewa ni pada 10 malam terakhir ni adalah yang paling utamanya ialah tahajud. Tahajud di sebenarnya kalau kita lihat betul-betul kita juga disunatkan membuat solat sunat tahajud ni pada bulan-bulan selain Ramadan. Betul. Nah, betul kan? Bulan-bulan selain Ramadan, cuma Ramadan ini kita perhebatkan lagi. Sebab apa? Tahajud ini disebut dalam Quran. Yang mana tahajud inilah disebut maqamam mahmuda, yang membezakan kita dengan orang-orang yang lain. Masya Allah. Di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, semua kita ini boleh masuk syurga, insya-Allah. Tetapi membezakan kita di sisi Allah, maqamam mahmuda itu adalah tahajud itu sendiri. Sebab itu dia sangat istimewa di samping perkara-perkara lain. Tapi lagi istimewa ni sultannya, kalaulah kita buat tahajud
dalam masa yang sama juga kita baca Quran. Masya Allah, Masya Allah. Dalam masa yang sama juga dia waktunya ashar. Wabil ashari astaghfirun, kata Allah. Dan waktu sahur tu. Waktu sahur tu kita di situlah kita bertahajud. Kita sempat membaca Quran. Kemudian kita dapat keberkatan tu. Masya Allah. Dan tiba-tiba lagi malam tu malam Lailatul Qadar. Ya Allah. 10 terakhir. Ini Ustaz yang dia tahu malam Jumaat saja. Malam Jumat saja. Sebab itu kita perlu meraih betul-betul Ustaz Tania. Kadang-kadang kita lupa. Setiap tahun kita berdepan dengan Ramadan. Tapi seringkali kita terlupa. Kita terlalai. Jadi mungkin malam ni, bukan malam ni, mungkin Ramadan inilah. Mungkin sesuatu yang boleh kita raih. Walaupun tidaklah kita katakan ada satu tanda yang turun kepada kita Lailatul Qadar itu, tetapi cukuplah kita dapat meraihkan malam Lailatul Qadar itu setiap malam. 10 malam itu setiap malam Ustaz ni. Jadi Ustaz bilang tadi kan, kalau boleh tahajud 1, tilawah Quran 1. Tilawah Quran. Ustaz cuba bagi tip dulu sikit dengan kami ni. Apakah tip kami supaya gairah membaca Quran ni Ustaz? Ya, soal baca Quran ni satu setalwi. Ya Ustaz. Baca Quran ni masalah rajin dengan tidak rajin. Masalah paksa dengan tidak paksa. Tetapi kita sebagai umat Islam ni dalam dunia ni sudah banyak benda yang kita paksa ni. Ini tips yang saya selalu motivasikan diri saya. Sudah banyak benda ni, daripada kita mula balik kita berjalan sendiri sehinggalah ke hari ini seterusnya kita sudah banyak benda yang kita paksa. Kita paksa untuk berdiri, untuk berlari. Kita paksa untuk belajar supaya lulus. Bukan setakat dipaksa oleh orang tua, tapi kita paksa juga diri kita. Memanglah ibu bapa kita memaksa kita. Tetapi daripada kita juga untuk memaksa diri kita. Untuk kebaikan. Artinya, untuk kebaikan. Sudah begitu banyak kesatuannya, begitu banyak perkara yang kita paksa buat. Takkanlah sembahyang yang 2 rakaat ini kita tidak boleh paksa. Takkanlah 1 lembar muka surat itu kita tidak boleh paksa untuk baca. Kita baca. Ya Ustaz tahu ya. Sebab itu tuan-tuan yang ada di sini yang mendengar kita pada hari ini. Ini pesan saya. Selagi masih ada kesempatan jangan kita berhenti. Kita paksa mana yang kita boleh paksa. Memanglah Ustaz ni. Soal diri ini kadang-kadang kita punya kemauan ini banyak betul. Aku mau tidur. Aku mau makan lah. Aku mau relax. Memang semua begini. Tapi bila kita paksa, sebab kata Allah apa? Inna ma'al usri yusra. Setiap yang kita paksakan, rasa susah yang kita dapatkan itu ma'al yusra. Allah cakap ni bukan saya, bukan Ustaz Talwi, bukan Ustaz ni, tetapi Allah kata apa? Inna ma'al usri yusra. Bersama kesusahan yang kita buat, kepayahan itu ada keringanan, ada satu perkara yang Allah akan sediakan kepada kita. InsyaAllah. Begitu sih. InsyaAllah. Jadi maksudnya sepanjang Ramadan tu Ustaz, apa-apa mau kena paksa diri. Ya, kita kena paksa. Sebab ada kadang-kadang masyarakat kita ni dia punya sinting main, dia bilang apa? Alah, tahun depan ada lagi Ramadan. Padahal dia tidak tahu. Itulah Ramadan terakhir dia. Bahaya tu. Pikiran Jadi Ustaz berbahaya. Tadi bab Quran kita dah sebut Ustaz. Bagaimana pula amalan bersedekah di malam Lailatul Qadar ni? Iya. Betul ke Ustaz? Sebab kadang-kadang orang malam ni semayang dia. Baca Quran semayang cukup dia bilang. Sedekah ni siang cari orang. Macam mana tu Ustaz? Ustaz beritahu sikit. Sebenarnya yang sepengalaman kita ataupun pengetahuan kita ni, ada perkara-perkara yang sudah kita amalkan sebelum bulan Ramadan ni, yang sudah kita tahu sebenarnya inilah perkara utama yang tak boleh kita lepas. Contohnya, sebelum bulan Ramadan ni kita sudah biasa baca di Quran waktu subuh, mungkin 1 muka surat. Kita sudah biasa sembahyang sunat 2 rakaat selepas Isya, contohnya begitu. Sebelum Ramadan. Kita sudah biasa sedekah RM1, RM2. Berarti yang kita biasakan yang tadi jadi paksa kita biasa ni, kita bawa pergi bulan Ramadan, kita gandakan pula dia. Dia otomatik. Pertama gandaan pahala, kemudian bila kita gandakan makin bertambah. Itu yang kita sebut tadi itu.
10 terakhir bulan Ramadan tu, bila kita buat sembahyang tahajud, kemudian kita tambah dengan baca Quran, kemudian kita tambah dengan sedekah. Sedekah tadi, 3 perkara ini sahaja pun kita buat lagi pada waktu sahur. Pada waktu malam, 2/3 malam. Masya Allah. Tuan dan Tuan ya, ini perkara yang susah kita mau dapat. Tapi bila kita dapat, akan timbul di dalam diri kita ini sesuatu perkara yang Allah bagi kita ini yang namanya hidayah. Hidayah. Ini paling penting. Jadi tadi Ustaz bilang tahajud tadi Ustaz sebut. Tahajud ya, tahajud. Jadi Ustaz 10 malam terakhir ni, adakah cara yang paling baik itu kita tekan? Dan kenapa kita tekan Ustaz? Tahajud 10 malam terakhir Ustaz. Yang awal tu nak pula, akhir pula kita tekan. Terakhir barulah dia berhabis. Iya, tahajud ini itu yang kita sebut bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepada kita bab tahajud ini. Sembahyang tahajud ini adalah sembahyang yang kita tambah. Yang Allah tidak paksa, dia hukumnya sunnah. Allah tidak paksa, kamu buat silakan, tidak buat silakan. Tetapi ini aku sediakan, seolah-olah dia begitu. Ini aku sediakan bahwasanya pada hari ini, pada bulan ini, pada masa ini, ada satu sembahyang ni yang kamu boleh buat. Yang bila kamu buat, pahalanya bukan lagi bertambah-tambah. Semuanya, kesihatan kita dapat, kemudian keringanan kita dapat, kemudian ketenangan hati kita dapat. Betul. Begitu juga pahala bertambah-tambah. Kita dapat itu semua, Saudara. Jadi itu salat sudah tahajud. Buat salat sudah tahajud itu walaupun 2 rakaat. Tetapi ini yang paling bagus sekali. Walaupun kalau kita tidak dapat solat, macam kita tidak dapat solat tahajud tu apa kita buat? Tapi terbangun. Ya, ini kadang-kadang kita sudah tahu ya. Bila kita bangun, kadang-kadang kita lupa. Bangun-bangun ayah, saya punya ni makanan tadi belum habis lagi. Oh. Dia makan terus. Sambung makan. Sambung makan yang buka puasa. Sungkayan saya tadi ada lagi dua kuih. Kuih itu belum habis. Sedap tadi rasanya lemak-lemak. Sekarang mau rasa lagi balik. Itu yang kita ingat. Ataupun minuman yang sedap kita ingat. Kita lupa pasal tahajud. Sedangkan tahajud ini tidak sampailah. Kalau kita mau biasakan mudahnya beginilah. Kita bangun, kita sembahyang seperti biasa, sudah seperti biasa. Cuma bezanya sudah tahajud saja, Ustaz Alwi. Iya. Tetapi pahalanya itu melebihi daripada sudah-sudah yang biasa. Betul. Jadi di sinilah sebenarnya madrasah Ramadan ini mengajak kita. Jangan kita rasa kita kena paksa diri kita ini. Bila kita terbangun pada malam tu, kalau boleh kita utamakan dulu sunnah tahajud. Itu dulu Ustaz Alwi. Sebab ni kadang-kadang iya, sebab kadang-kadang kita dengan Ustaz Alwi, bila bangun yang kita fikir ni menyediakan untuk bersahur. Betul. Penyediaan bersahur tu makan masa. Bila memakan masa di situlah kadang-kadang kita tak sempat. Tapi mungkin time dia masak nasi itu mungkin boleh disembayang dulu. boleh. Sambil tunggu masak nasi itu. Tapi susah juga Ustaz Alwi. Dalam fikiran tu masih mungkin ada terasa dia bilang ay nanti hangus tak saya punya nasi. Iyalah. Nanti kurang masak lah macam-macam. Sebab itu kalau dapatlah 10 malam yang terakhir ni kita cuba ubah rentaknya sikit. Kita ubah rentaknya. Rentaknya apa? Biasanya kita sembahyang solat sudah tahajud itu mungkin di akhir-akhir ataupun pertengahan, kita buat dia di awal-awal. Ya, Maksudnya kalau kita bangun pada jam 4 pagi, jam 4 pagi kita mulakan dengan solat sudah tahajud 2 rakaat dulu. Kemudian baru kita coba pergi masak-masak. Ya. Selepas itu dalam masa yang sama, kalaulah masa itu tidak mencukupi, kita tambah dengan zikir-zikir kita pada masa itu. Ada yang kita hafal Quran, baca Quran. Baca Kita si ayat hafal. lah. Ya. Apa-apa si ayat lah Ustaz? Ya betul. Boleh kita baca apa-apa sahaja ayat. Yang penting kita membaca Al-Quran. Betul. Kadang-kadang ada, saya teringat dulu, Ustaz Alwi, sebelum saya lupa, dulu waktu saya kecil, ada satu cerita yang tular. Kalau bahasa kita sekarang ni, viral. Viral. Waktu kecil ni, Ini kita ada viral. bahasa glamour lah. Ya, bahasa glamour. Kalau dulu berebak lah. Tertular dia ni. Saya dulu kecil, dia kata, kawan-kawan lah. Daripada kawan-kawan, dia kata, malam Lailatul Qadar ni hebat, ni best. Kenapa dia kata? Sebab malam ni dia kata, kalau kita berjaga malam tu, akan datang satu orang lelaki. Ini sekali, saya sendiri mengalami ini. Saya dengar cerita ni daripada kawan-kawan yang sebaya sama saya waktu kecil. Dia kata, malam tu, dia kata ada satu orang lelaki tua. Datang pergi rumah, dia ketuk pintu. Ketuk, kemudian dibuka, kemudian dia akan minta. Dia minta air.
ataupun dia minta makanan, dia mau bersahur. Begitulah. Jadi bila kita bagilah apa yang dia mahu ni, air ataupun makanan, Ustaz tahu ya. Kemudian selepas kita bagi itu, barulah dia akan kata, Alhamdulillah. Sekarang ini dia bilang, malam ini adalah malam Lailatul Qadar dan kamu bebas buat permintaan. Ada begitu, tiga permintaan. Dia tadi bilang Ustaz tadi dia ketuk pintu minta air. Minta air, Minta kalau air. kita bagilah. Kalau kita layan apa yang dia mau ni, dia akan kabulkan 3 permintaan kita. Kalau gitu cerita dia ini macam di Christmas Santa Claus. Iya, saya tahu ni. Ini cerita di waktu saya kecil ni. Malam cerita tentang Lailatul Qadar. Saya belum paham apa-apa. Saya ingat saya mungkin dalam darjah 2, darjah 3 lah. Cerita ni sudah berebak. Kita sudah dengar. Kadang-kadang dia kata, pada malam Lailatul Qadar tu dia kata, bila kita terbangun malam tu, malam 10 malam terakhir ni, kita pergi satu tempat yang luas, macam padang. Di situ dia kata, kita bagi salam. Assalamualaikum. Bila kita bagi salam, kemudian tiba-tiba ada cahaya keluar dari situ. Ada satu tempat dari mana padang tu, maka malam tu Lailatul Qadar dia kata. Ada benda yang kita dapat berharga. Ini cerita-cerita ni menunjukkan walaupun dia sebenarnya adalah cerita yang dongeng. Dia bercampur cerita dongeng. Cerita yang dibuat-buat, tapi menunjukkan bahawasanya malam Lailatul Qadar ini mendapat tempat. Memang ada. Jadi malam Lailatul Qadar itu kita kejar daripada malam-malam yang ganjil. Kata Nabi. Malam-malam yang ganjil 10 terakhir. 21, 23, 25, 27, 29. Tetapi Ustaz Talwi, ada juga ulama kata, dia kata begini, malam yang ganjil ini mungkin berlaku pada 21, 23, 25, 27 dan 29. Tetapi tidak mustahil juga malam ganjil ini berlaku pada 22, 24, 26, 28. Jadi singkat dia kalau boleh dalam 10 terakhir tu, jangan pilih. Sebenarnya begitulah. Tujuan utamanya bagi tahu begitu sebabnya pada bulan Ramadan ini kadang-kadang bila kita di hujungnya kita akan nampak kan kadang-kadang dia jadi 29 hari untuk masuk raya ataupun betul-betul genap 30 hari. Betul-betul raya. Tapi bila dikira kalau 29 hari berarti yang tadi ganjil jadi genap. Sebab itu isyaratnya di situ sebenarnya ialah menyuruh kita supaya setiap hari, setiap malam pada bulan Ramadan itu, di ujung-ujung itu 10 terakhir itu kita kena buat. Apa yang kita buat? Kita kena buat yang selalu kita buat, sunat yang kita buat, apa kebaikan yang kita buat pada sebulan-bulan sebelum itu, kemudian pada 10 hari terakhir itu kita tambah. Iya. Begitu termasuklah tadi itu. Kita bangun malam, kita bertahajud, kemudian kita bersedekah, kemudian kita berzikir kepada Allah SWT, insya-Allah. Ataupun paling tidaklah tuan-tuan dan puan-puan yang ada menonton podcast kita pada hari ini, paling tidak pun biarlah mulut kita ini, kalaupun tidak sempat bersedekah, tetapi membagi nasihat. Nasihat kepada anak-anak. Selalu kita bagi nasihat kepada anak-anak. Sebab dengan membagi nasihat kepada anak-anak ini juga sebenarnya menjadikan kita ini orang yang juga jadi ternasihat sendiri. Ya, jadi itulah mudah-mudahan kita diberi kekuatan lah dalam untuk meraih Lailatul Qadar pada tahun ini. Mudah-mudahan kita dapat. Mudah-mudahan kita dapat. Jadi sebelum kita di penutup kita ini, untuk penutup kita kan Ustaz, ataupun yang terakhirnya itu minta nasihat Ustaz lah, nasihat ataupun penggulungan daripada Ustaz tentang itulah kita meraih kelebihan dalam bulan Ramadan, meraih malam Lailatul Qadar ini. Jadi itulah kelebihan ataupun nasihat yang boleh kita ambil pegangan. Ya, saya tahu. Saya ingat beginilah tuan-tuan dan puan-puan yang ada di podcast ini. Kadang-kadang tindakan kita, percakapan kita, amalan kita, tidak ada satu orang pun yang dapat menetapkan bahawa itulah amalan yang boleh dia bawa, itulah amalan yang dia akan terima pahalanya, itulah amalan. Jadi bila tidak ada orang yang boleh mengesahkan, setahu ya, bila tidak ada orang yang boleh mengesahkan ini kita dapat pahala sekian, ini begini-begini, tetapi kita cuma boleh berusaha, berarti kita kena 100% keluarkan usaha kita itu, semampu kita.
Sebab apa? Allah SWT di dalam ayat di dalam surah Al-Baqarah disebut, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebani kecuali kita mampu. Memang kita mampu punya. Ustaz, saya ni kaki, saya bengkak Ustaz. Macam mana saya mau bangun malam? Contohlah begitu kan. Saya ni semak berat Ustaz. Macam mana mau saya bangun malam untuk sembahyang? Tetapi kata Allah apa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tidak Allah yang membebani seseorang kecuali kita boleh buat. Kalau tidak bolehlah bangun, duduklah sembahyang. Tidak boleh duduk sembahyang, baringlah. Begitulah. Allah sudah sediakan step-stepnya untuk kita memang boleh menggapai apa yang disebut sebagai keampunan, hidayah, madrasah Ramadan itu sendiri itu kita capai. Saya ingat begitulah. Jadi akhir kalamnya insya-Allah paksalah diri kita insya-Allah. Ya Allah akan tunjukkan jalannya kepada kita nanti. InsyaAllah. Jadi itulah bilang Ustaz Ismail tadi. Jadi kalau boleh kita paksakan diri kita untuk beribadat dalam bulan Ramadan ini. Dan kalau boleh, ini daripada saya lah, nasihat daripada saya. Kalau boleh kita beribadat bukan saja dalam bulan Ramadan, di bulan-bulan yang lain juga. Jadi satu kata saya mau bagi, satu kalimat lah saya mau bagi. Tuhan yang kau sembah dalam bulan Ramadan itu adalah Tuhan yang sama yang kau sembah di bulan-bulan yang lain. Lantas kenapa ibadatmu berbeda dari bulan-bulan yang lain? Jadi karena itu kita mudah-mudahan juga dalam bulan Ramadan ini, tadi Ustaz cerita taufik, hidayah. Itu saya mau cerita tentang hidayah. Setelah kita diberi hidayah, kita diberi taufik. Taufik itu adalah kesungguhan kita untuk beribadah. Mudah-mudahan kita diberi kesungguhan yang kuat untuk kita meraih malam Lailatul Qadar pada tahun ini. InsyaAllah. Jadi itulah kita punya perbincangan dalam podcast kita pada kali ini. Dalam podcast Dengar Dulu dari Lisan Singgah di Hati. Dan yang terakhir, saya mau ulang lagi sekali. Jangan lupa follow kami di Facebook, YouTube, TikTok, bagian dakwah. Dan di sana kita boleh tengok podcast Dengar Dulu. Jangan lupa share, subscribe. Jangan lupa share, subscribe, like. Itu yang paling penting lah. Jadi kita kasih naik follow dia, view dia tinggi. Jadi insyaAllah itu mungkin daripada kita pada kali ini. InsyaAllah kita tutup dulu. Oke Ustaz? Ya. Oke. Wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.